Nüüd viimases versioonis on lisandunud mitmeid uusi töövahendeid. Näiteks on mul võimalik nüüd kiirelt luua lõiget, ehk siis kasutada View paanial Clip Planes töövahendit Add Remove. Klikin nupul Add, näitan ära asukoha ja seejärel ka suuna, mis moodi ma algselt seda lõigata soovin ja ma saan hiljem seda ka dünaamiliselt liigutada. Mul on võimalik ka lõike tasapindasid panna mitu tükki, et ei pea piirdumise ainult ühega. Ja seeläbi jällegi näidata mudelit teise nurga alt selleks, et diskussiooni oleks võimalikult mugav läbi viia. Lõike tasapinna kaudu ma näen ka, mis toimub maal, aga lisaks sellele on mul võimalik kasutada ka transparency sätet, et teha kogu mudel läbi paistvaks ja ka seeläbi näen ma siis struktuure palju lihtsamini, mis on maal või teiste objektide varjus. Eemaldasin hetkel läbipaistvuse ja kui ma soovin ka eemaldada näiteks lõike tasapinnad, siis kasutan remove nuppu vastavalt nii mitu korda, millised soovin eemaldada.